Tuni taklam i seminar hun program pattan i na ngaihtuah ding a, Pathian in tuailai day i zatna ah hon ompih tou zel in a, a vualzawlna toh biakna hun, hunpi thumte bang nuamtakin i zang zou thei ta a. Kal laka program toh kisai in kha chikchik buaina nekneu om mahleh, huaite sukveng theih zel in om a, hiai tan honpi Pathian kiangah kipahthu i gen masa ahi. Tuni taklam hun a seminar zang dinga hongpai tuailaipihte, masa in a vaidawnna in a Jesu Khrist min in a chibai kon na buk masa hi. I topic di toh kisai lunglut huai mahmah ahi a, hichibang topic zang a kisinsakna om mengmeng lou ahihman in a hamphatna dan in i ngaihtuah ding a, phattuampih ngei ding in a, ei mahmah kilan khia in a, lunglut tak leh chitak tak in a, hiai hun uap lehang chi in a i kichial sawnsawn dia. Paper hon hawm un la, 150 ahi a, daih mahmah ding in i gingta. I sinsakpa Ecclesiastes bung 3 chang 1 apat in a chang 8 tan i ka hon sim masa di. Tuni a i thupi toh kituak mahmah ahi a, bang teng a ding in a hun a hawm ahi chih dan ahi. Ka hon sim di. Bang teng a ding in ama hun tek om a, van ni nuai a gamtatna bang teng a ding in ama hun bi om hi. Pian hun om a, sih hun om hi. Suan hun om a, bawlkhiak hun, bohkhiak hun om hi. Thah hun om a, hihdam hun om hi. Phel hun om a, lam hun om hi. Kah hun om a, nuih hun om hi. Sisun hun om a, lam hun om hi. Suang paihkhiak hun om a, kaihkhawm hun om hi. Kikawi hun om a, kikawi kidek hun om hi. Zon hun om a, tawpsanna mansak hun om hi. Khawl hun om a, paihkhiak hun om hi. Bohkek hun om a, khuikhawm hun om hi. Daih dide hun om a, pau hun om hi. Ki-it hun om a, kimuhdah hun om hi. Kidouna hun om a, kilem hun om hi. Hiai ah thil tengteng a hun om ahihdan i Laisiangthou ah i mu a, tuni'n leng i thusin di hi, ut leh ut lou a i maban a i tuah tou di, nungak tangval a tamzaw hi a, zi nei pasal nei leng i om ta din i kigingta a. I love, itna kichi leng a hun om a, i koppih zon kiten, zi neih hun, pasal neih hun leng a hun om a, huan a lupkhawm, nu leh, numei pasal lupkhawm leng a hun om ahi chih hi i Laisiangthou in a a hon gen khak chet louh hang in a thil a kilep dan a i muh theih tuh bangkim a hun om ahi chih ahi a. I thupi na et uleh mun tampi ah love, sex, marriage chih kha ahi a. Ken tuh love and marriage, ahihkeileh love, marriage, sex chi'n ka hon vual sese ahi. A omdan tak chu a thu a kivolh dan pen poimoh lou chi dek ka hi kei a, hilele love hong om dia, huai zoh chiangin marriage hong om hen, huai zoh chiangin a sex hong om leh chih i deih ahi a. Hileh khovel paidan chu love a zoh, sex a zoh chia marriage hi mawk ahi. Tua dan khawng ahi a. I Laisiangthou den a i sim bangin bangkim a hun om ahih ziakin hi, i phe tettet, ahihkeileh ngaklah huai tettet leh leng maw, a hun om a, a biktakin a i numeite bang in a pasalte hi leng hi thou, thil bangkim a hun om ahihdan thei in a, huai Toupa'n hun ei a ding a hon sehsak pen, i bangchi'n a i zang tou dia chih hi, i enkhawm leng uthuai i sa a, i paper in a tun khak kha, nupa koppih zon dan bang, ahihkeileh nupa kitenna bang ziak a bawl a om ahia chihte, ahihkeileh sex before marriage khelhna hihdante maw. Huaite hi a, a banban a i chi'n i en suk dia i chi'n a, i hun i zang tou di leh, i paper en ni leh. Thu masa, love, itna, marriage, kitenna, leh sex, kipolhna. Hiai thumalte leh hiaite a kipan kuamah sukkhak lou in a om thei kei. Kuamah a suakta thei kei uhi. Ka genna san chu, ken hiaite sai kha lou ding na chih hang a kha zuau ahi a. Ut leh ut lou a itna na nei na, ut leh ut lou in a, koppih na hon neih hun hong om dia. Ut leh ut lou a, ahihkeileh sex kichi ka ngaihtuah ngei kei chi leh te leh zuau. Huaiziakin hiaite kha kuamah escape a suakta om kha theilou i chi ahi a. Hiai i sim nawn, hiai thumalte amau kia in a sia ahi kei a, khelhna zong ahi pah kei uhi. Pathian in mihingte adinga a bawl leh a thilpiak ahih hangin, a kizatna ding dan bangtaka a kizat louh ziakin, thu hoihlou leh khelhna a hong suak hi lel hi zaw hi. Khovel ah love, marriage, ahihkeileh sex kichi a tam a, himahleh a bawltu chih dan zui a tam kei. A nuam teng, a hoih teng, Pathian kipahna hi pah lou hi. Pathian chih dan leh Laisiangthou toh kituak itna, kitenna leh nupa hinkhua sinkhawm ni i chi ahi. Sex pang a biktakin a thumal i zak chiangin hi a hoihlou lam, numei pasal kal thangtatna i lungsim ah hong lut kha pah. Hiaite tengteng a sia hilou in a, Eden huan a Toupa'n a bawl lai bangkim a na bawl khawm khaksa ahi a, himahleh khelhna hong lut a kipatin ahi, i ngaihtuahna nin hong om ahi, ahi lel a. A thumal amau kia sia hilou in a, i mihingte'n a zat khelh chiangin khelhna hong suak ahi chih hi zaw ahi. A nuai pai suk dia, itna kichi, love kichi, Greek pau ah itna kichi chi tampi in kikhen thei hi. A khatna, agape, agapo i chi dia. A ziak bei itna leh hehpihna, Pathian itna, huai chu pure love a kichi ei. Hiai pen kha Pathian in mihingte hon itna hi a, hehpihna a ziak bei, unmerited love i chih a ziak bei himhim. Tuni tan dong nang leh hon kep, kei leh hon kep kha a ziak bei hehpihna itna ei. Ka thum hat, ka kipiak zoh ziak hi zolou in a, huai grace, huai hehpihna ziak a, tuni tan dong a Toupa hon itna hi a, itna siang hiai kha kuaman nei theilou Pathian kia a ahi a. A nuai ah, philia, phileo a kichi a, lawmta, friendship love ahi a. Lawmta khat leh khat ki-it, ki-itna genna. Ahihkeileh brotherly love i chih maw. Huan a eros, erotic thumal kilakkhiatna hi a, ki-etlahna, sa-utna kingaihna, numei leh pasal ki-itna genna, a zong zat hithei hithei. A love of the body a chi ua. Hiai pen kha, mi khenkhat in chu God is love a dik a, Bible ah God is love ahi a. Hilele hichi'n ka hon gen nuam a, love is not God chi nuam ka hi a ken chu. Itna kichi teng Pathian a hi kei a. Numei leh pasal kal a thanghuai tak a ki-itna kha Pathian a chih theihlouh ahi. Itna bel Pathian ahi a, himahleh itna tampi om a, hiai eros kha numei leh pasal sa-utna ki-etlahna. Huai kha itna chi khat mah leng ahi a. A ban ah storge, ahihkeileh storge i chi diam ah. Nu leh pa in tate a itna, hiai kha relationship love i chi diam ah. Tate'n nu leh pa itna, familial love kichi maw. Innkuan tanau, i chipihte ahihkeileh innsung mite, i sisan a piang i chih, huai i ki-itna pen kha storge love a kichi ahi. Tuni'n a, hiai tengteng itna chi tampi Greek te'n ana khen ua, Greek te'n a khen uh i chih kha i Bible a na kigelhte mah ahi. Huaiziakin i Laisiangthou a itna kichi teng kha i Pathian apat itna siang hi vek lou maithei ahi chih kha i mangngilh het kei di. A nuai ah i sim nawn dia. Khovel ah hiai a, a tung a itna kigente zangkhial leh kisusia, Pathian thukhenna tuak ding a tam mahmah hi. Pathian in lah thilhih chiteng vaihawmna la lut ding ahi ngal a, thil selguk chiteng a hoih hi a, a hoih ahihkeileh a hoihlou toh. Ecclesiastes 12:14. A nuai ah itna bang a chi'n define, definition hilhchian ding chi leng. Love i chih kha mihing hinkhua a i poimoh ahi. Ken leng ka poimoh a, nang leng ka poimoh a, hon ittu khat a om ngai, hon ittu omlou, min hon ittu nei nawnlou a kichih chiang ua kha hin man bei kichi ahi ua. A nuai ah hon gawmtu, i kal sukiptu maw. Partner, ahihkeileh i seppihte toh hi hen aw, innkuanpihte toh, lawmte toh, i kal hon gawmtu, huai itna ahi a. Itna define nawn leng hon pangsak teitei ka chi a. Determination i chi diam, ahihkeileh perseverance i chi diam a, kuhkal tak a om theihna. Nu khenkhat in a, tate ka it ziakin a pailou chauh ka hi, i chih sek, a chih sek uh. Huai pangsak teitei, ahihkeileh tate it ziak mah in a, nektak zong teitei haksa lele, ahihkeileh ka nu ka it ziakin a, ka nu kipahna dingin a, ka sem teitei, ka sim teitei, i chih huai itna in mi pangsak teitei, huai itna kichi ahi. A ban ah hihna bang a, kipom theihna, love is an acceptance. Ka hihna bangbang a hon pom theihna uh, mi leh ken leh a hihna bangbang ka pom theihna itna hi. Ki-it lou pi, ki-accept chih om thei het kei a. Mi i itte ki-accept thei ahi a, kipom thei ahi a. Huaiziakin a, itna, love, what is love? Love is an acceptance, maw. A ban ah, what is love? Love is trust, kimuanna hi. Kimuanna, kimuan ngamna, muanhuaina, chi lengleng i gen khial kei dia. To love is to care, kiduatna ahi a, kiduat, kideihsak, kiduat i chih chia, nungak leh tangval bang leh i ki-care mahmah a, a biktakin numeite'n bang pasal hon care, ka ngaihzawng pa caring lou lua, i chih dan leh mah, hon ngaihsak lou lua. A ngaihzawng pa a lapu, a numeinu soprano, chih dan deuh. Ki-care mahmah chu hi di. Do, a sang lou he ching. Chih dan deuh mah. Ki-care mahmah uh, huaite bang chu. Tua dan deuh a. Mi i it om leh chu kibang hiam khat chi tuam hong om pah hi ve maw. I leh kitangval khai voi. En du leh. Bang a, kholak i pai leh leh, i chia, na ki-guard bawl mawk, chih dan deuh. Mi tengin a, ahihkeileh mi khawng in a sukha, khat khawng in khoih phei, ahihkeileh sawk phei, chih khawng kingaihtuah mawk, i ki-care mawk ei voi. Ahihkeileh, i bang hiam, nop a sak louh du, huai tengteng kha, mi i it ziak a na hi maimah hi a. Na it louh pi kha care theilou na hi mai na. Theih ngeilouh pi va care ekek chih leh om khollou maithei. A om leh chu om tham di, itna ahihkeileh hehpihna haute maw. A ban ah chihtakna ahi a, honesty i chih maw. Chihtakna, i hihna bangbang i kigen ngam. A ban ah kizahtakna, respect ahi a, i itte mah kizahtak ahi a. Huan a midangte khualna, midangte theihsiamna, concern nei, midangte huaisiam i chi diam a. Huai zoh chiah itna kichi ginomna, faithfulness ahi a, kipiakzohna, commitment ahi a, itna kichi kihuhtuahna, helping one another. Maw, tua tengteng kha, hiai lou leng midangte ngaihtheihna, midangte thuahtheihna, itna define di dan tampi om a, huaite i vekin, a vekin i gen thei kei dia. Hiaite tengteng itna genna ahi a. A nuai ah i paisuk dia, Christian love. Bangziak a love kia kichi lou a, Christian love kichi sese a chi in leh, omzia nei mahmah hi, i topic te kha ngaihtuah thak leng. Itna tampi om a, himahleh en i sut nop pen, i Pathian toh kituak a itna pen ahi. I sim ding, Christian love kichi mawl takin gen leng. Maw, Pathian deihdan leh phawk kawm a ki-itna. Ki-itna siangthou genna ahi i chi thei hi. A ziak bel itna kichi Pathian apat, Pathian itna, Pathian itna ahih ziakin. Itna neitu leh bawltu pan a zatdan ding zong omsak ahihmanin, mihingte'n tua pen i zuih poimoh mahmah hi. Itna Pathian, Pathian hoih ahihmanin, a bawl khempeuh mihingte hoihna ding leh ama min thupina dinga a bawl hi ven. A bawlpa chihlouh dana i zat khak chiangin siatna leh khelhna suak hi. Huchi ahihleh pilvanhuai hi na mai zen e. Ka ki-it nak uleh kou ka ut bangbangin ka om kei dua. Kou ka ki-it nak uleh nou hon gen ding omlou chih kha a baihlam mahmah a. Huai zoh chiangin a, tulai in a, den chia leh gen khak di, gay marriage i chihte, lesbian, numei leh numei, pasal leh pasal i chih. Huaite kha tamta pom leng ahi ta a, chi ni. Huai zoh chia mi huchi om chia leh gamdang a biktakin bang, vai gam a leh thou, Western gam a leng hi thou. Kou lesbian ka hi, ahihkeileh kou homo ka hi, kou gay ka hi, a kichih chia leh mi leh shock nawnlou, ahi di mah koih ta huai mawk in a. Huai zoh chiangin a tu malam pek a sawt lou ta news a ka sim khak khat, a hong kigelh chu, hichi khat ahi a. Mi a ki-it nak uleh bang a va dem ngai lou pi. Ahihkeileh gen di om sam a leh. Numei khat in numei khat a it leh a hoih ei mai ve leh ki-itna nana. Pasal khat in pasal khat a it a ngaihzawng leh a hoih ei mai ve leh kichi chu. News a khovel in huai chi tai ve. Hilele hiai i theih dia hoih tu, Pathian chihdan ki-itna na om sese tin a ziak chu amah a neitu ei ziakin. A owner khat Pathian in chin ken kha kei van, gentehna laptop ka nei a, kei kha neitu ka hi voi. Kei chihdan om di, huai lou, keyboard i nei a, keyboard kha bang a rules bang chin na bawl diam ka thei kei a. I keyboard kha bawlte'n a chin i tum dia bawl uh. Khau kho kaih dia bawl uh hilou ei voi. Ahihkeileh ka laptop kha kei a hi'n chin nang kha kineisak takin a hon tawi khia inla, hong mek inla, na ut ut hon khoih leh te kha, kei kha heh di kei ve, kei chih dan om. Ken mek di dan, ka deih dan bang leh maw, dawm deuh ve ka chih hun leh om maithei ve. I gen nop chu a neitu khat a om chiangin a ei thu khat leng omlou. Huaiziakin itna kichi kha ka nei na chih hang a, a hon pia khat om ahih ziakin. Huai hon pepa chih dan lou a mi om khak chiangin khelhna suak a. Huai a philia, eros i chihte kizang khial kha nak ahi, i chi ahi maw. Huaiziakin a, huai a, a nuai a i paisuk dia, i paper a, khovel paidan in chu ki-it a, i kingaih nak leh is equal to lupkhawm theih hi mai. Guaranteed permission, permitted hi mai. Khovel paidan chu love, i ki-it nak leh a dang omlou, ut leh lupkhawm ding hi mai a. Himahleh Christian love, Pathian chih dan tuh, godly love, Pathian deihna bang ki-it ding siangthou taka. Huai leng kikem siangthou a, virginity kem siangthou ding. Huai zoh chiang kiteng ding, huai zoh chiang a lumkhawm pan di. Huai kha Pathian chih dan ahi. Hiai Pathian chih dan i zuih louh chiang a khelhna hong suak ahih ziakin hi i pilvanna di tampi om i sa mahmah ahi. A nuai a i paper a i pai nawn dia. I thupi Christian love and marriage chih ahihmanin a biktakin nungak leh tangval kal a ki-itna leh nupa hi ding a kitennate ngim bik deuh ding i hi, i chi ahi. Nungak tengin na khut hon lik mah di leh. Nungak ka hi, kichi teng. Lik ve, numei tengin chih nai mai maw, pasal tengin la, tangval lai teng chi ni. Papi leng i om tak ziakin. Koih suk ni. Tunung chiang a, ut leh ut lou a zi ban deih di nei ve ua. Numeite leh hi thou maw, kuamah leng deih nawnlou e, ta chu kingai se di khop a. Na hong om leng om maithei. Ka gen nop chu kuamah i a val omlou hi. A val dia kibawl omlou ahi a, i zi ka nei ngei kei di, pasal ka nei ngei kei di chi leng om din ka kigingta kei a. Koppih kisam chiat ding i kigingta hi. Himahleh hiai a i gen nop chu i ka ki-it uh, ka kingaih nak uleh omkhawm thei ka hi uh chih kha permit kha om hetlou ahi chih kha i mangngilh hetlou di hi. A khente'n kiteng di hih nak leh chih bang om lai vel zomah. Kiteng di hih nak leh omkhawm hi lele poi nawnlou. Christian kitenna hih kei un chi dek hilou in a. I heutute khat in leng gen ken leh ka gen khak hoih ka sak ka pompih mahmah chu. Huai a, vaigam khawng a living together. Numei pasal kingai in luah khawm. Innsung a giak khawm, an ne khawm, nupa dan a om. Nungak leh tangval dan a, nungak leh tangval chu hi uh. Live-in i chihte huai ahi a. I lam hong pai uh, dan a hong kiteng uh. Hiai kha bang fashion ei, fashion a ngai uh ve Christian marriage kichi kha. Fashion hilou ai. Fashion i chih tulai paidan, tulai style, a min pua hih di. Huai lam a ut bang, ut dan toh ka om khin ta, hiai lam a kha mipite leh Pathian mai a kha kikhutsuihna nei. Huai kha Pathian in phal zenzen tha lou e. Kiteng di ka hih nak uleh bangkim kichiam khin leng, huai kha Pathian in phal lou ai. Huaiziakin a, i Toupa chih dan om ahih ziakin i pilvan mahmah ngai hi. Hiai a, itna tak leh itna tak lou, true love and infatuation i chi a, paper pek thumna hita hi. Infatuation kichi kha ei pau a a gen hak mahmah a, huai a, a definition English a kon pia. Infatuation i chih kha a state of being carried away by unreasoned passion or love. Huai chu bang chihna i chih leh, a nuai a ei pau a kigelh a, naupang thil deih, hai deih, Chincham dictionary a a kigelh a. Dik thou. Nu, i tate, chi ta ni, ei kei leh, neu lai khawng, ei kei leh naute khawng in dawr kong a i pai kha chiang. Nu nek theih ka deih, huai ka deih, huai ka deih, deih a deih un chi ni leh. I paipih teitei leh phawk nawnlou. Theisiam uh hia? Huchi khat om ei ve. Bang hiam khat hon ngen un chin thil dang a kikhem khe thei, huai kha deih zual chihna ahi. Huaiziakin infatuation, a state of being carried away. Pi mang a om zual in bang hiam khat ziak a chi dia. Huchi leh, huai, love at first sight kichi na gingta hia chih ka hon question a. Na gingta ve nou. Itna kichi chia kimuh tung a om pah dia. Hon dawng di leh, serious lou kei ni a gem gum. Kei ka mel serious sim ahi diam a. Leng thei taktak leh ten nel a nel din ahi uh. Love at first sight kichi chu ken gingta lou, om ngeingei lou di ka chih ziak chu maw. Kimuh tungin hoih kisa lele maw, huai pen love hi nailou ei voi. Infatuation kichi ve huaite, theisiam uh maw. Bangchin mi na theih chiang mahmah louh na it thei dia chih ve kei ngaihtuahna om chu. Itna taktak chu, a khenten love is friendship a chi uh a dik mahmah a. Lawmta bang hong hi, emotional i chih lungsim lam a kithuah theihna bang hong om, i khalam bang leh hong kihou thei mawk, ei kei a leh duhte deihte bang kithei toh, huchia kha itna hong piang ei voi. Numei khat muh in nang kon it chi leng chu zuau hi petmah hi mai ve. It tuntun si dek zen in it leh te leh huai kha love kichi thei ngeilou, infatuation ahi. Huai kha itna taktak hilou e chi uh te hi. Huai a i true love toh infatuation a difference kha, a comparison kha i koih a en zual leng. Awl awl a kipan ahi itna taktak maw. Number one a awl awl a kipan zahtak ahi mah hia. Dik na sa thou ve ua leh nou leh. En leh na en ngam khol sam a leh tungin. Maw leh, hon en lou kal chia en di chih leh, hamah leh hon en kha gei. Ki en kha tuah chih dan leh maw. Ki en kha tuah, mitmul bang chia hih tou kha zezen. Nervous lou lampang. Itna taktak awl awl a kipan ahi chi a. Huai a, hon en lah chih lam a infatuation i chi ta. Ei pau hon en lah chi'n ka gelh mai a. En lah in chi'n kin teng tung mai ngal a. Sa sa hi mai ve. Chi mai ni maw. I try suk ngal. Has. Has chi leh. Bangmah theih chiang chih liam lou. Pawt suk ngal, va hoh suk ngal, gen suk ngal. Khat nu a de chu buaihuai mahmah mai thei, khat pa de leh hi pah lou zezen. Itna taktak in kha study bang bawl mai thei maw. Itna taktak in chu gen pah lou mai thei, va hoh hoh bang leh mai thei. Awl awl a pan tou hi chi a. Huan a, a nihna number two, secure, hi hithiat. Ka tang khak kei lele chi ni. Itna taktak in chu, kei a, a numei nun hon it in hon it lou hita lele. Amah lungkimna khat secure tawldam. Tang kei leng leh, a hih theih kei lele chia lungmuanna khat om ahi chi ve. Hileh a khat lam a bang hi thethut. Restless pen mah, tang khak lou di lau vilvil mai. Phone phone mai, mi toh pawt chia suang kho deng maw. Chih dan deuh maw. Jealous mahmah hi mai ta. It thik, it thik mahmah hi mai ve. Hi thutthut tang khak lou di lau a. Boh thutthut chia kiang khop a thutthut. Tu pah ut, chih dan deuh maw. Khut kilet ut pah, chih dan deuh. Dawr kho hohpih ut pah. Vek a kha bangkim kin a kinoh. Huaite kha, i love hilou ahi. A ziak chu number one a i gen zahtak respect hi voi, itna in love is respecting others maw. Midang kha amah thuthu a va treat pah lou chihna hi ve. Koppih nu, ei ke partner nu, a ngaihzawng nu ngaihzawng pa, ki respect ahi, itna taktak in i chi a. Number three, kikhual, ei ke taima, hoih loh, ei ve. Ei bang a poimoh ei ve. Number three khat, langkhat lam a siat loh. Ngai petmah a tang kei leh kha. La bang chu gelh suk ngiaungiau ngal a. La, chang nga nga tan khong gelh suk man ngal. Tungsawl khang tang chiangin nang ngaih bang thei kei veng. Chih khong hi suk ta. Ka gen nop chu hiai ve. A deih mahmah a tan lou, bang hiam, itna amah kibawl hoih in chin, hon kei lam a hon deih louhna om hia, chih khong kivel kawm a. Maw, Pathian lam leh naih kawm a, a sia aman ana hih khak, a hoihloute, kibawl hoihna nei in chin. Hiai lam a, a hon en lah kichi lam side pen in tu siat loh, a tang kei leh, kha amah kisusia, ei kei leh, amah mah leh susia. Mi khong, bangchi gen dia, demsia, ei kei leh, thuzuau khong bawl suk mai. Mi chi, mi huchi om maw kei ve. A numei nu try, a try nu, mi, aman a tang kei leh kha, thusia vik. Chih dan deuh khong om, ei nu ka om khawmpih sa. A chih leh chu khat nu sumin, seder khin ei voi. Tua dan deuh kha itna taktak in tuate hilou ahi chih ziak ahi. Four, bangkim ngak zou a, maban khual zaw. En kinoh mahmah lou ve, awl awl a damdam a pai in chin. A langkhat in chu bang, kiten bang leh ut pah, kiten ma bang leh kingaih kal a kha, um khawm di hi pah, sawm pah. Bangkim kha kinoh hi mai. Huaite kha pilvanhuai hi, numeite maw, a biktakin. Numeite kha a victim kihi ut luai chiangin a. Pasalte kha a predator. A zongtu. A ban ah, five na, itna taktak in chu a koppih hoihna ding a khual a, maw, a koppih nu kha, amah ziak a, a laisimna a down di bang leh khual ei ve ta. Chi ni, pasal dan in, pasal in numei lam ah gen zual leng. A khat nun kha tulai exam di ka hi, hon pawt ken chi cha kha tung thu, tung the thu hi mai. Hon message nawn kei phot tou lai, dak kal khat nih bek kon sim chi cha text, text, text maw. En du i gen nop chu. Khat nu kha a pass di a deih leh tu a sukbuai lou di. Tua dan a hi respect, maban khual, amah selfish lou chihna hi a, midang khual, a lawmnu khual, a lawmpa khual chihna hi a. En du a langkhat a five a ang masial, amah thu kia paipih chi ve. Ngai lou. Kong pawt di. Kei leh, kei chih dan hi he. Nang chih dan la lou. Midang chih dan la lou. A lawmnu chih dan la lou. A lawmpa chih dan la lou a. I ang masial taka om ahi. Chih kha, itna tak hilou ahi. Chih kha, i gen ahi a. Itna takin chu koppih hoihna ding khual ahi. Six na, it khawm. It khawm i chih kha a family member teng leh it khawm vek ahi. Na biktakin tangvalte maw. Mark score na ut uleh. A numei kia va chi te tut het kei no. A inkuanpihte'n na kiang a bangmah gen lou hang a. Midang kiang a na zak sawn om thei. Mai mi pang pawt sek na in chin. A nu, ka naunu kia, a inkuanpih dangte'n bang khat in phawk het lou chi kha om thei maw kei ve. Huaiziakin a, i it khawm, va it pah tuntun, va ngaina tuntun pah kei leh te leh, a dang teng leh huai khawm ei mawk ve. Selfish lou chihna ve. Hilele a langkhat pen in chu bang tang it, tang it chi ni. Khat tang mi khat kia, huainu kia buaipih. A kiang a nu tu in a pa tu lele ngaihsak lou. Maute gel kia tu tep tap. Chih dan deuh maw. Hiai lam a pen chu a ui noute uh leh a akte uh leh hoih sa vek lei kha mai thei ta ve. It khawm vek. Hiai lam a pen chu a numeinu kia buaipih. Huai kha i pilvanna di hi. Pilvanna di leh i hihkhak a hoihlou om lele i tawpsan di om mai thei maw. A biktakin a pasalte kha i pichin leh pichin louhna nu leh pate'n a hon tehna uh kha a nute i address hia, a pate i address hia chih khong a hi nuam mahmah hi. Chia va lut in, amah kiang va tum aw, a nute leh amah, kuamah leh houlou na om ngeingei chu, na mark kha fuh lou mai thei ve. A ne tau maw pa, Pa Thang ei ken nu Niang, chi'n hou leh te maw. Hiai pen na buaipih sa, hiai lam pen buaipih masa leh te. Hiai lam chu min sai mai thei. Chih dan kha mai chu. Numeite zak lou kha la kon hi lai. Chi dia. Seven na, saupi en in chin sawt daih ahi. Saupi en i chih chu, huai a tan di maw, kiten tan, tan neih tan. En du mi khat in chia gen ei ve. Tua ka ngaihzawng nu, kitenpih leng ka tate lai a hilh thei diam. Chih tan pai ve ngaihtuah tel a. Ka tate'n, ka tate lai hilh thei, ahihkeileh, tua ka zi din nei leng, ka nasepna bang chin, ahihkeileh, ka insung hon keppih siam diam. I chin kon gen di, kiten chiang a kha, mel hoih chihte kha, vang a vang, vang a vang ka chih, hoih chu hoih thou maw. Hoih thou chi mawk leng. Mel pen hong poimoh nawn leng chin, kiteng sate'n thei du ka gen siam kei zaw bawn a, kei chu junior mahmah, kum 2012 a zi nei pan, 12, 13, 14, kum thum nai pan ei ve. Huai tua teng a leh bangzah hiam ana kizil tou ta. Ka gen nop chu, kingaih lai toh kibang nawn teuh lou life kha. Kingaih lai chu tu khawm, chia kha om om hun bang zang khawm tua chu bang. Family kiran ta. Huaiziak a kha i gen nop maw, en du saupi en, zi in nei leng, pasal in nei leng, hon khosakpih zou di hia. Insung bangchin hon a ranpih thei dia kei ka omlouh kal in. Damlouhna tuak leng, ahihkeileh bang hiam chih leh, tate buaina chih leh bang a lungsim. Huai teng tan pa kha, en ei ve itna taktakin. Itna bleble chi ni, itna bleble. A langkhat lam pen in bang chi. Kingaih leh lup khawm, sorry. A masa, a koih, sorry, bang six na, seven. Hun tomchik kia en sawt daih lou, en du. Mel hoih sa kitenpih gup hut khat nu leh na ut in chin maw. Tua hi ve i gam sung a problem ka sak mahmah. Tomchik kingai zual, kigu ngal, kining ngal, kikhen ngal. A tam a tam ei. Nuthawi. Pasalte'n chu mu mu thei un chin. Chi chi leh numeite leh ta nih nei sa khawm leh mu thou vang lak uh hoih thou. Ka gen nop chu a deih ban a om zel maw, a it tu din a om zel hi kong khat a. I gen nop maw, i maban a i hihkhelh louhna dia, hiai mun a i pilvan ngai tampi warning sign om ahi chih kha i phawk kul mahmah ahi. Eightna ah, a masa Pathian, a masa Pathian koih a. Kei bang chu, kei life hon gen leng. Kei chu ana zahkai deuh kei diam a, mi ka ngaih chiang leh gen mengmeng lou. Gen louh kal a midang tuh zel chih dan deuh. Hon tuh chiang a poisa sa hi zen. Hon tuh chih leh, gen sau kei ni huai lam. Khat kon gen di, ka life a ka thil tuah khat maw, high school, college kai lai hi a. I ngai a ngai, chi ni, classmate te voi. Ngai nga, buaipih pen mah. Numeite na huchih lou du, kon warn masak chu, mi lak a lak lua na koih lou du ve. Taktak kei ve. Ngai la bang, ngai lou la bang, mi lak a lak lua koih hileh, a pasal pa pil lou ziak chu i maithei maw. Mi na direct a gen ut lou ziak a lei maithei. Kei ka hai ziak ahi zaw dia maw. Mi khenkhat kei bangbang na suk kha kua leh mi subuai gai di. A khente chu frank taka hi theilou na chih uleh hi sak un lan. Hileh kei kha a hem gente a, ana man loute kei diam chu ka thei kei a. Kum thum try. Sala. Ngaihnam lou. Kuamah kiang a gen lou di kho. Ai. Kum thum try nga, Shillong khong a paisan, chi ni paisan chih chu i class 12 bang pass ta. Shillong a college va kai, BA khong va zil. Mang khong va mat maw. Ngai lou mahmah. Mang khong a kha na kingai chih khong chih ka kipak. Ka gen nop chu i aman hon ngai zou lou deuh, ahihkeileh aman hon it lou chih khong ka theih chiang kha, kei kha kingai sia ve ngaw. Zu khong leh dawn. La bang leh phuak. Zawl la bang chu 10 lam phuak kei voi. Album leh bawl kei ve huai lawmte toh. Huai kha ngai leute bang chu hiai man a phuah chi di nei ve ua, chi ka chik thei maw. Sap la bang a leh gelh ing a, ei pau bang leh gelh maw. Khat bang chu ka kingaihsiatna mahmah khat kha, a lamin kha, kei ka kigen a simple man. Nin chin. Kei kha mi simple piak di neilou. Maw, ka lungtang ka itna lou, amah ka piak di ka nei kei chi. A ziak chu, amah kha ka theih thak thu khat ka zak khat a min chin. I mi khat, i doctor chih dan deuh khat toh kingai chih kha ka hon theih chiang kha. Kei bangmah hilou ka hi. Ka gen nop chu amah ka buaipih luat ziakin a ka khalam leng a bah a, maw. Biakin leng ka taisan a, thumna leng ka taisan a, Laisiangthou sim leng ka taisan a. Ka hamphatna mahmah tua Shillong ka va paina Evangelical Union kichi student te ministry khat ahi, huai ka va kihel kha. Discipleship nungzuih camp a ka va tel a, huai kha kong kipiak khiak thak ahi. Ka kipak mahmah a, Pathian i letter leng ka khak a, amah inn lam a om a, kei Shillong a. Inn letter ka khak a, ka testimony ka gelh ahi, nang ziakin i chih teng ka na bang khat kha, i Pathian lam a ka na mang, ka na taimang kha a, i tuna try leng hi nawnlou, a propose leng bawl hi nawnlou in a, ka life ka gelh suk ahi. Huai chu khah khe thei ta kei ve. Huai apat chu surrender chih, Toupa nang chih dandan chih theihna leng hong om in chin maw, tawldam tak a om thei. Huaiziakin ka gen nop maw, itna taktakin kha Pathian a masa koih di ahi. Na lawmnu na ngai maithei, na lawmpa na ngai maithei. Kikhawm lou zen khong a na kihel lou di ve ua. Biakna Toupa a masa ding ahi. I ka vengte uh khat in a gen hoih ka sak, numei chih a buaipih ngailou, a bawl a, a neipa sulungkim leng hon pe di hi chi, dik a dik kei ve. Tua dan deuh ahi a, himahleh, a langkhat lam a pen in bang a chi leh, a masa koppih, a khat nu kia kha buaipih, everything about her, about him hi mai maw. Thum leng thum nawnlou, kimuh ding kia, kihou ding kia, ki text ding kia, ahihkeileh neih di dan kia, ahihkeileh omkhawm di dan kia, huai teng khong buaipih kha leh hi, lauhuai mahmah hi ding ahi. Number 9 na, sex kichi, a masa sak in, a masa sak ngei kei chi a, love taktakin chu respect ahi a. A lawmnu ka neih khak kei leh leh, a virginity respect. Mi khenkhat chu chi om zel, nei kha lou di thouthou ka hih leh, chi khak thei ve. Huai kha lauhuai. I lungsim siathuai mahmah ve pasalte a dia maw. Kei a di na hih kei vet leh, khatvei hiam bek. Ahihkeileh, i kiteng kha lou di thouthou i hih leh, chih dan khong. Ahihkeileh kiteng di thouthou i hih leh, chih dan kha a om kha thei a. A langkhat a kuana a kingaih leh lupkhawm hi ding hi mai. I kingaih nak leh lupkhawm di. To love is to have sex, a chi suk mai ahi. I pilvan ngai ahi. Tenna, kibatlouhnate theisiam, ei ke pom. Hiai kha, mihing kha, kuamah a bukim omlou ahi. Mi a perfect na koppih di na zon leh na mu ngei kei di. Na muh leh leh aman nang perfect lou an chi dan deihlou zel maithei. Ka gen nop hiai hi zaw e. Love kichi kha adjustment ana hi dan ei ve lel in a. Kou leh ka nu pa kal uh kibanglou tam a tam om. Pasalte na thei ve ua leh towel bang khen chia chi khop paihte. Maw, numeite chu lupna tung om leh leh koih khia bang a hoihtak ei khia bang a chi, ching ban a khaite hi. Ei ki leh khedap koih dan. Huaite tengteng meh huan dan teng tan na tan maw. Ken a dal kha a zan a duhlou. Chi chiat. Ka lawinu'n kha a vek a zan a deih. Nu ka kibatlou dan. Huchiin a kei bang heh mawk leng maw, dal bang a chechen a huan chi mawk leng chu kinak hong hi thei voi. Hileh ken gen lou ing a, meh kei ve tua dan a. Aman leh ka duh thei in chin a khen chia kei duh dan a na huan zel ei voi. En duh hiai voi, huchi kei voi. Huchi lou hileh maw, i nupa hinkhua, ki adjustment ana hi tou den in chin. Tua i kingaih a, kipat hong kipan tou di ana hi in chin. Tua chu i kingaih lai chu, a taktak teng kisel leh hi maithei maw. Lawmpa chih teng bang chihpih, tai tai phot, pam pam phot in. Kiten chia chu, chiu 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 hi maithei. Hileh hiai a i gen nop chu, va kina ni chih hilou a. Kuamah nupa kilungkim kibang gige om thei ngeilou di. Huaiziakin a itna taktak in chu amah ana kingai niam hiam ei kei leh, a chihpih hi hun hiam a om teitei hi chi a. Hileh en lang khat lam en duh leh, kituak lou, kinial nial chi ve. Amah chih dan lou chi lou. Huaite hi hong buaihuai mahmah ding ahi. A zoh chiang a, 11 na, give. A tam lamlam kha, ka lawmnu a din, ka lawmpa a din chia kha, a tam lamlam pia. Hileh a langkhat pen in bang expect hau hau. Demanding chih nai ve. Na ngaihzawngte huchi om hia, demanding mahmah. Na huchi kei, nan huchi kei. Nan huchi kei, huai nan huchi kei. Huchi kha om thei ve. Himahleh, love in chu giving. Ngen lou. Tam lam piak sawm hi zaw hi. A ban ah 12 na kibawl thei, ki adjust thei. Nidang a chin dan hoihlou nei hiam ei kei leh a om dan hoihloute, awl awl a itna ziak mah a hong kibawl a, hi langkhat lam pen in bang heh mai mah maw. Nong kibawl, ei kei huai dan deihlou ka hi chi leh, nang hon chih ngai lou. Kihehsan ngal, huai hi theilou ahi. Ei kha i pilvanna dia, itna taktak leh itna taktak lou, kingaihzawnna toh kisai a, numei pasal kingaizawng i hihna chi ni. I pau hoih hetlou maw kingaizawng bang chihna de tel diam, kingaizawng. Bang ngaihdan a ni, zal bang ngaihtuah kha, kingaizawng. Chi mawk. Na, kei naupang lai ziak hia thei khang, non hilhchian thei uh hia. Bang ziak kingaizawng kichian leh. A zawng pen tak. Ei kei leh kingai. Ken ka ngaihtuah dan i chi hi chi mawk leng. Unau Mizote pau a pat i lak kha koi dou ka chi. Ka duh zawng a ni maw. Duh louh zawng, ka deih louh chi. Huai kingaizawng. Ka ngaih theih chi. Chi diam chi dan leh khoi ka na buaipih. Khem khem in a. Kingaizawng i chih chiang nalh sa lou kei vai ken huai vai huai ziak a maw. I tua dan ahi a, true love toh infatuation khen di dan. A nuai pai dia, i Korin laikhak khatna bung 13 ah, chang 4 toh chang 7 ah. Na lawmpa toh na lawmnu kikal a na kingaihna uh en thak leng uthuai sa hi. Itna a lungduai a, a migi hi. Itna in a haza kei, itna a kisial kei a, a kisathei kei. Itna a huham kei a, ama angsung kia a khual kei. Itna a hehbaih kei a, mi gitlouhnate a chiamtehteh kei. Itna in diktatlouhna kipahpih kei a, thutak a kipahpih zaw hi. Itna in bangkim a hu gige a, bangteng a muang zou gige a, a thuak mualsuah zou hi. Hiai kha thupi mahmah a, i kivelna di, nupa hisate hihna, kingai lellelte maw, i ki-itna kal ah, i bangteng a om kha chih hi, en thak leng uthuai sa hi. A nuai a pai nawn dia, dak 2 in chui zouzou kei di a bang ahi. Ki-it leh kingaihna, ki-it kingai leh sex i chi a, love and sex hi mai ahi. Hiai kha i pilvanna di chu omtuam utna, kimuh, kihou, kihetkhak i koih a. I privacy kha kideih baih mahmah ahi a. Chi ni. Nungak leh tangval kihelna privacy kha kideih baih mahmah. I amah mahmah toh tutkhawm teitei. Ahihkeileh pawtkhak, pawtkhawm teitei. I ut baih, ki ut baih mahmah hi. Hileh huai un chia pilvanhuai chu kihetkhak chiang khawng, ahihkeileh mahni kiomkhak chiangin hi, i pilvang kei leh hi saupi peh thei. Na a ban na theihsa hi. Huaiziakin a hoih pen chu, prevention a hoih pen chu, huai tan i tun ma chu, a pilvanhuai tu, mi laka om ni, chi e ve ken chu ka gen nop maw. A hithei leh in a, a hithei tawp in a, mi muh in a, inkuanpihte om muhna mun a kihel ni chi ni, in kong khawng i tut hang leh leh. Tua dan a a tuam a i vom khak chiangin, i opposite sex na na chu i chi hong kihet khak chia kha, i thei ve leh. Chemistry khat pai e ve. Huaiziakin i pilvanna di om ahi. A nuai a, kiten ma a lupkhawm kichi, love before, sorry, sex before marriage. Ki-it kingaih a, ki-it kingaih a tehna sex hilou ahi. Lupkhawm sawm pahpah pasal pen mi lauhuai ahi a. Lupkhawmpih theih pahpah numei pen numei thanghuai ahi. Sau gen ngai kei maw. Easy mahmah khenkhat om maithei maw mi. I khenkhatte kha bangin chu hichi khawng hi lai ve ua. I test, ki test un chin, ki test chi, ki enkhia un chin. Ki ngen uh maw chi ni. A numei bang ut pah ahihleh chu pasal a dia chu muanmohhuai maithei ve. Kori, ki ngai tung, ka nget leh ut pah mawk. Bangzah vei na huchi tai daw. Chih kha om thei. Tua dante kha, i ki test na dia leh hoih ahihleh, va ki test chih zen dia. Kidek zou lou di pi ki test ahihleh chu lauhuai mahmah di maw. Ki test lou a hoih chi zaw ni. Pek lina. Kiten ma a lupkhawm ut ziak. Kha na la na le ve. Kichiamtehna ding. Yes. Kei a sa, kei a na hi, sil ka tah sa, chih dan deuh a maw. Tua chu kei a hita, khatvei leh omkhawm khin ta kei chiang ua. Kineitusakna, ownership kha, lak theih maw kei voi. Huchi kha om thei aw, i ka lawmte khat, huchi, a bangtan na tung uh hia, chu chu ka theihpih kei a. Ki close lua leh chu hilou, a gen khak om e ve. Tua chu sil nam khin ta. Chi mawk a bangteng khoih a, bangteng hi theilou. Sil ka nam ahi ta. Chi mawk. Huchiin a va kichiamteh di leh, ahi diam chu i thei het kei a. A nuai a B na, theih utna, curiosity maw, kiten ma lupkhawm bang a chi daw. Sex kichi himhim, TV khawng i et et, ei ke mi khawng in a gen khak teng uh. En kha kithei nailou chia, chiam ut, chih bang om kha mawk ai. Huaiziak chia C na bang maw ve, kiten khak lou ding lau ziak a. Kiteng kha lou di hileh, omkhawm ni. Chih kha om thei. D na, kingaih patna ding. A patna di hi zen e ve ai bang zel a. Kithei ngeilou, omkhawm phot di hileh kha, a ban a kha chia, kithuah tou thei di. Tuate kha thil lauhuai pi ahi. I chi a thukal zen kon gen zual dia. A biktakin numeite, i pilvan mahmah ding, tampi om a, pasal leng hi thou. A taktak ahi a chi ni, ei mi chu hilou, i Dimapur lamte, ka lawmpan a hon gen sawn, ka hon gen dia. Lawm numei khat a nei ahi, Nagate ahi a. I ka lawmpa bel ei mi maw, i Patkai a va kai khai ziakin. En du, best friend, ki best friend un chin ka lawmpa toh. Bangkim share ve huai minun. Ni khat ka ngaihzawng pan hon ngen chi ve. Hon ompih in, hon lupkhawmpih in chi. Ka ut kei a, hileh ka ngaihzawng pan non ngai kei a hia, non it kei a hia, chih khawng in hon dong a, hileh ken it taktak kei ziakin, I give him chi ve. Ka pia hi chin chin. Hileh a khonung a in a, a khonung chi. Ka pia a, huai a kihouna mau in a, a last lam a hon gen chu. Hileh tuna ka ngaihzawng pan hon taisan chi ve. Midang hon ngaihsan. Kap in a hon gen a chia phone a hon gen. I ka lawmpan kei kia hon gen sawn ahi a. Du tua bang om thei ai. Nang leh it taktak hi maithei maw, na ngaihzawng pa, na ngaihzawng nu. Hileh nang na it taktak pen, na kiten ma na va saw chet pen kha hihkhial kha maithei. Oh, kikhel tai voi zan khat a. Minute bangzah hiam a kha, i mansuah thei, sam kik theilou ding, bawl kik theilou ding na hi. Na lak kik a na bawl hoih theih di om nawnlou di. Huaiziakin i pilvan mahmah i ka hon deihsak a, tulai a i gam sung a i theih hetlouh nungak i sak hospital ah a min uh leh a lemlem in a gelh uh tampi om a, nau sukia tampi om ahi. Zawlgai la om nawnlou a, zawlta piang la om nawnlou. Nungakte, pasalte kisiangthou lou ta maw. Hi zenzen lou. Nidang sang a a percent sang zaw thangtatna. Hileh a gai om nawnlou. Damdawi a susia tampi ki om ahi. Huaiziakin, en duh kiten ma thil hoihlou hi, Pathian deihlouh dan i hih chia, khelhna dang a kilut kha zel ahi, utlou pipi a. Sapte'n a gen ua proverb khat, "A lie has no leg." Zuau in khe a nei kei a, a ding theihna din zuau dang a poimoh chi ve. A lie has no leg, it has to be supported by another lie. Zuau kichi in khe neilou in chin. Tun, for example, kei kha zuau bang hon gen leng, America hoh kha bang in hong kigen mawk leng. Koi laklak na pha, hon chi nawn leu teh zuau dang ka gen ngai di voi. Huai lak khong ka va pha. A dang hon dong di chin a zuau dang ka gen ngai nawn di. Huaiziakin a zuau khatvei i pat in kha a dang i gen tam a, a hong ngaihdan in a, khelhna khatvei va hih kha Bible in a, khuh theilou di, khelhna kikhuh theilou di chih bang in a, khuh theilou. Khuh theilou i hih hang a, ki cover di, a ban a pen dawk zel sap, bang a pau upate'n i lui khuh leh i taw dawk chi maw. I taw, i kaihsuk chia di uh lam dawk zel, huai in a gen nop bang. Khatvei hih khelh kha a poi dan. A poi mahmah dan gen ahi, i chi dia. Huaiziakin hi kiten ma, i sex hi nei kei mahmah leng, i mihing kia hilou in a Pathian a pat phal louh ahih ziakin i kingen ngutngut ahi. A ban a kiten ma a lupkhawm a poi dan i en dia pek lina mah. It is addictive, maw, thil zongsat theih thil ahi. Khatvei chauh chi in kha zuau ahi a. Huaiziakin a i mi khenkhat in a gen uh maw, a tleirawl lai, i chi ni i kile khangdawng tung lai a, ana chiam khate a huk den uh a chi uh kha. Nuihzathuai bang hi nai in chin a taktak kei ve huai. I nupi nung hi nawnlou a, na youth teenager hong hih lai a, ana chiam khate huk den uhi. Huai a gen nop uh chu thil chin zongsat theih thil ahih ziakin. Poi ka sak mahmah ka veng news hong kigelh. Kuate leh tel dawm a chi a thei kei, tulai PT tai chih kha tam mahmah. Zan dak 3 khothou, zinglam dak 3 dak 4 khothou. Ka veng ua tua dan a chance mu om hi ve ua PT tai. Bangchi tai ua thei ta lou. Huaiziakin i, in vei chauh i gen nop chu min i khosung leng i tua bang a i free tak a ut bangbang a om utna gam ahi a, huaite kha sun khong chiang a biakin hong kaite hi lai di ve ua. Huaiziakin hi i khatvei kiten ma a na pat kha na lunggulh den ding ahi. Huaiziakin bangziak a kiten nung a hong hihna sese chu kiteng ta ziakin i lunggulh leh leng nupa mah lupkhawm ding ahih ziak ahi. Huai din a ka hon ngen a, i Toupa min a kisum ding. A nihna a nuai a B na deihlouh naupai chi ni. Unwanted child, naungek hong om mawk. A nu'n deihlou, a pa'n deihlou, thah ngai. Huai kha tualthah. Tualthahna a hong suak maimah ahi. Tuma lam in a damdawi inn kong ah naungek khat a kipaih na thei kha diam a. A lem ka nei kha, hehpihhuai mahmah. Tua kou a nau, tua an tunai chin a hong piang pen. Ka ngaihtuah a hiai, ka khut a ka pom lei lak a va nusia'n taisan leng chih kha ka ngaihtuah chiang na ka sa mahmah hi. Mihing khat hita ahih ziakin. Huaiziakin tua tengteng a omlouhna din tuh a bul ah pan dik leng uthuai sa mahmah hi. Sina, lungsim lam buaina, psychological effect om mawk ahi. Huai chu bang, khatvei va hih kha kingai se mahmah. Na hih kha dah leng chi maw, depression bang hon nei, i chia bangchi gen dia, i poisa lua in kingaidam thei nawnlou, theisiam maw. Mah leh mah leh kingaidam thei nawnlou, mi tampi om ei. Huai tanpha tungtou in chin kingaihsiatna toh, huai kha, den chia, i gen kha kei na, a lungsim nopna dia bang damdawi bang hong ne, ei kei leh thil tuamtuam. Ei kei leh, khatvei hih se kha, khatvei om kha ta vang lak tuh, dem care hita, poisa khawm nawnlou. A ut teng toh aw chih kha, hithei zomah lai. Huai tan tung thei hi, D na, zahmoh natna vei theih, HIV, AKS, STD chihte, vei theih mawk ahi. A ziak chu, partner pa multiple leh midang toh na omkhawm khin lei thei maw, pilvan huai. Kiten taktak chiang a bangkim dausakna, itna hi. Hileng pau poimoh mahmah ve. Numei khat in a gen chu, hoih ka sak chu, ka best gift. Ka pasal kiang a ka best gift di chu ka virginity ahi. Maw. Huai kha virginity chih kha i theih mahmah, i theihsa hi a. Numei khat in chu na virgin lai hia chih leh, tulai chu virgin a chi dan e. A chik chia virgin lou, a chik chia virgin ahi thei kei a. Virgin i chih chu kuamah toh kithuah nailou, a chabi kihong nailou, chi ni. A honna om nailou. Maw. Huai in a, en uh, kiten taktak chiang a bangkim dausakna chu, en uh le. Kiten ma bangkim ana chiam khin un chin hong kiteng chiang a special di om nawnlou ve, mah ya. Muh di teng mu khin ta, khoih di teng khoih khin ta, om di dan a taste teng, a feeling teng chiam khin ta, kiteng leh bang e special na di. Dau, thring, lim nawnlou. Huaiziak a, i kiten ma a mi hong kidek ua, kiten chiang a, a first night pen, min a enjoy uh, a ngaklah mahmah uh bang ziak ei ta. A zahmoh lam in ana ngai kei nan. Toupa'n a min a ka na kidek theihna. A huai, a first night kha min ngai poimoh ve ua. Wedding a first night kha. A huai zan pen kha, i bangchi gen dia, thei a min a min loh a nek ni hi'n chin maw. Nang a kha, nang kha, a min a min nawn, a muat sia, nang na na loh khit tak, a tang khong hi maithei. Zang khin vek ta, a special na di leh om nawnlou, first night leh special na om nawnlou. Huaiziak numei khat in a gen chu ka best gift bangmah van ken nei kei leng leh, ka virginity kha ka lawmpa ding a, ka best gift ahi chi ve. Huai kha ka hon deihsak ahi. Na gift hi ding in a kem in na siangthouna. Na ang, ei kei leh na sapum, na sahiang tengteng. Na kiten ni ua, a first night a, Christmas khong, New Year khong, gift i kipiak dan in a, na lawmpa, na lawmnu a ding in gift in pe le teh, a manpha mahmah hi. Huai kha, Pathian in a deihdan leng ahi. En uh F na, khonung a kimuanmoh tuahna. Om thei mahmah ve. Kiten ma kha ut bangbang om ta, hong kiteng un chin, a pasal bang zin khia bang hileh. Ka zi, ka kiten ma ua leh ken tangval, kei ka tangval lai mi kha, ut dandan a ka ompih thei. Midang khat in leng na ompih thei di ve. Easy lou ahi ka zi. A pasal leh thou, ka pasal leh, kei ka omlouh kal in, ei kei leh huai kholak khong a numei khat pohpoh khong toh omkhawm thei mawk di ve omdan, a life kha. Huaiziakin tua teng om kha thei ziakin i pilvan ngai hi. I chi a, a ban ah i paisuk nawn dia. Christian marriage kitenna hita hi, kitenna lam hita a. December bang hong naih deuh, October hita maw, kiteng om nailou chu. Ka lau chu tuailai dei zoh khong chiang a, kigu hiau khong na om di lau veng a. Kou veng khong leh om kha sek un chin. Choir khong a tel, group leader khong a tel, la pawl a, i muan mahmah i chihte hong kigu hiau bang zaw, hehhuai thou ei ve. Hih di omlou, zumhuai lua maw. Sex kichi Pathian in, no le, mihing leh mihing ahih banah, mihing leh mihing kal a zat ding, nupa kikal a zat ding kia a piak ahi. En ua le, kitengte kia in a, a chi ei voi. Huai leng a nuai a i gen kawmkawm in pasal leh numei kitengte kia zat ding ahi chi sese ve. Huaiziakin a gay sex, homo sex, lesbian sex i chihte hi Toupa'n phal lou mah hi, i Laisiangthou a leng ana kigelh a. A zoh chiangin a, sex before and outside marriage is sin. Kitenna kichi kha circle dan in git leng, nupa kichi kha sex kha hiai circle sunga nupa te'n a zat di hi a. Himahleh, midang a polam a khat hong lut hiam, khat tai pawt hiam a, huai circle sunga a pawt leh leh khelhna hi zel ei ve. Angkawm i chih huai hita hi maw. Huaiziakin a kitengte kia leh nupate kia'n a zat ding ahi. Laisiangthou i simsin kingaihna nin a bualte fornicators kichi ahi a. Milim bete, angkawmte, hiaite kha koppih neisa midang toh va omkhawm. Pasal kizuakte, pasal leh pasal kingaihna nin a bualte, gutate, huaihamte, zukham hatte, mi gensiat hatte leh negute'n Pathian kumpi gam a luah sam kei ding uhi. I Bible kha, i hoih ka sak chu indirect a thil bangmah gen lou in chin Pathian in a chiang fekfok a gen in chin maw. Chiang lou khin gen beh di omlou. Kigen maimai lele maw mihingte. Toupa'n chiang a chiang an pe khin. Hiai tan i in hiai teng i zou di a nuai paisuk nawn. Thukal zel in khovel in a gay marriage, contract marriage, contract marriage Na za ngei uh hia thumal? Lamdang sa hi veng aw ken. Hollywood star te bang in tha thangsak uh. Bollywood te leh zang tampi om. Kha thum a di khong a kha suai kai ve va contract. Kha thum kiteng di. Kituah tou zel leh extend di. Hidan hi ve. Kituah kei leh chu tawpsan di. Kitenna huchidan a kha play theih, kimawl theih te hilou ei maw. Tangtawn a ding, i nu i kiten chia bang, sih ma tan a dia kiteng hi voi. Huaiziakin ka damsung neih leh lam, ei kei leh ka damsung ka sih ma tan chia kitenna hia. Hileh min kha kitenna kha, ut dandan a kha, chalai tau maw, bawl tau, kituak nawnlou hi Bible toh. Huaiziak chia living together. Dena i gen khak maw, a biktakin a khopi lam a i omte. Zuau ahi chi leh leh ken ka chet khak ziak a ka hon gen ahi a. Huchi a na om taktak hi mawk ve ei mite lak a leh. Nupa dan a om. Hiai lam a nuten chu laisim chi du chu hi maithei maw. Huailou zan lam a, zan a news na thei uh hia Mizo nungak khat kithat kha maw. A va mohsak pah di leh chu i kei a, a si chu a pa mai a poi ahi a. Hileh a ngaihzawng pa kha vaite vai maw. Ahi mah hia. Aman a sepna toh kisai a midang amau mi hiam ei kei tribal mi kithuahpih di omlou a. Vaite va ngai kha hia leh chu i thei kei a. Hileh dik nawnlou ei chu a paidan. Huaiziakin kol leh vaite khong, ei kei leh vaite khong kha huham un chin. Mi a deih uh khat a neih kei ua leh, a muh kei ua leh, a tang kei ua leh kha that hinna. Kilak te pep te poisa lou ei ve ua. Life okay chihte na et tuh na thei du maw. A khawk a khawk thei vai. A mounu a deih kei ua leh that chih khong. Tua dan deuh hi'n chin. I gen nop chu, i vai gam a mi a va om chiang a, buai se nak gige, tunung chiang nou lawi chi ni. A va om kha om teitei di nei ve ua, siamsinna hi hen a mi inn khong a, mi va panpih dia. Tanaute inn khong va om kha na om ua leh na pilvan na du ei. A mangthang kia kitam ei ve. Ka veng ua i Facebook a group khat a hong kitype khat nalh ka sak. KM chiang khong a an hawm a pang daidai. Vai gam a la beer hawm a pang chi. Dik a dik. Huai zoh lem khat hong kipost zomah maw, Negro te toh club hall a lam uh a Negro pan ut dandan a kawina khong. Tua dan khong hi ta. Huaiziakin hiai mun a nang standpoint hoihtak na neih kei leh, hiai mun a leh chu i mangthang thei himahleh a biktakin a mi a mangthang a tam a tam ahi i gam sung a, ei mi leh sate, EBC mite. Huaiziakin khovel in a pom teng Pathian in pom lou ahi chih kha i mangngilh het kei di leh. I sim nawn sin dia, living together, triads kichi khelhna hilou. Ei kei leh phal in a om ta hi. Triads kichi kha i mi thum kiteng chi ni. I bangchi gen dia, i zi khat kikop chi ni maw, a pasal nih. Ei kei leh pasal nih in zi khat kikop. Ei kei leh numei nih in pasal khat kikop. Mi thum chi ni. Huai kha huchi khong leng om ahi a, i khovel in tua dan in kitenna kha a ngaidau mahmah uh ahi. I paper a ban a second line, gay church a om ta a, huaite lak a i khenkhat chu Church of Sweden a om a, Church of Norway, Evangelical Lutheran Church in Canada chih bang leng om ta hi. Hiai kha Ruth Messenger a ka muh kha ka hi a. Hindu hiai a ka lungsim hon khoih mahmah chu Evangelical Lutheran Church te nangawn leh gay church om chih maw. Evangelical i chih bang a Laisiangthou a kinga chihna hia maw. Laisiangthou a kigelhte dik paih ding omlou, i behlap ding omlou kichite pawl nangawn in leh tua bang a i Pathian thu kaikawi ta hi. A poi mahmah a. Hiai a, i tua Pastor Thangzasiam, Guwahati a pastor in a om a, i US a va om kha ven, a gen khat chu gay church om mah a chi a, US a leng, a pastor pa leh gay maw, a kikhawmte leh gay ngen. Saptuam khat om top uh, a ziak chu, i kong khat a chu a omna du omlou ei voi. Hiai kha controversial mahmah, i bangchi gen dia, debatic chi gen dia term di. Khenten kha mi a pian ua pat a chi ua om bang ziak a en dem thei di chi ve ua. A tuai deuh, ei kei leh a pa deuh, pasal dan a ut a, a pian a pat a chi ua, a biological thil a sunglam a, a thil tung om a, huai pen en bang ziak a khelhna chihsak di chi ve. Hileh i Bible in bangchi ta, mi'n Jesu Khrist hondampa dia siam chia, a sang chia thil siam thak ahi chi voi maw. Huaiziak a poimoh penpen Jesu Khrist min hondampa dia sang chiang ua vualzawhna om ahi chih kha i panna ahi gige a. Hiai ah Barack Obama in a gen i en sin uh aw. May 2012 a ABC kichi news a hong ki broadcast khat chu gay marriage kichi phalna piak ding ahi. I gam sunga mi teng a kibang a i bawl a, i et in, mi teng a kibang a bawl, et in, bawl leh et in om leh chih ka deih hi. Tua bang a phalna leh mohpuakna a mi teng tung a i suah i hihkhial nai ngei nai kei uhi. Tua bang dan a mi tung a i phalna, mite tung a phalna i piak hun paisa leng kihihkhial ngeilou hi, chi in ana gen a. Barack Obama in a paipih kha bang a leh change, ei vai maw. Kikhekna, a chi a, kikhekna hoihlou in a hon tun a. Hiai mipa kha Christian kichi hang in a, tua Illuminati kichi group dawi bia, Satan bia te pawl lak a tel ahi chih kha a sui tampi om a, George Bush te khong leh hi vek, Bill Clinton te leh. I sui taktak leh hi, i America a heutu lian a, president te hiam a milian tampi te leh tua bang a tel. Omdan tak chu a hong, Bible sui siamte'n hon sui sui chiang un Antichrist di kha US a pat mi khat hong kipan khe di hi chih khong a sui dan uh leng ahi a. Bangteng hileh, i gen nop chu gay marriage kichi kha Barack Obama in leh a phal a. US a 52 states omte lak a 30 something kha gay marriage phalna Supreme Court in pe ta hi a gam uah. Tua dan in a pai a, a ban ah i pai tou dia pek ngana, Pathian in itna, kitenna a bawl ahi. Amah chihlouh dan a mi a om chiang un, bangchibang in khovel in gen mai sawm leh leng khelhna ahi. G.K. Chesterton in, "What is right is right, even if no one is doing it. What is wrong is wrong, even everyone is doing it." I Bible toh kituak ka sa mahmah hi. Dik na sa ve ai. Hiai mipa gen kha biblical ka sa mahmah. En du, thil dik kichi kha kuaman hih kei leh leh a dik ahi veve a. Himahleh thil diklou kichi mi tengin a hih hang ua thil dik kichi theilou ahi chi ve man maw. I theisiam uh maw. Huaiziakin a ei gingtute Christian te chu Bible in a chihlouh kha dik kichi theilou. Bible in diklou a chih leh diklou i chi a, dik a chih leh dik kichi. Huaiziakin mi tengin kha, sex before marriage khelhna hilou poilou a chih hang un i Bible in poi chi. Gay marriage poilou a chih hangin i Bible in poi chi. Huaiziakin a i Bible kha ei kingakna hi gige ahi chih ka hon gen di. Hiai ah kitenna purpose of marriage i lut ma in ka gen nop chu, i kum sim khawmpi tengin a, top tengin a report om sek a, ahihkeileh division a leh thou. Kitenna laitak a kiteng toh kigu, chi ni kitai kha. A percentage chia kha, a kitai kha kigu tam zaw gige ahi a. Reasonable hia thei khang amau gen dan chu tuamtuam om kha maithei. Sum leh pai ziak leh maithei, ahihkeileh ta leh nau fuhlouh ziak hia, ahihkeileh innkuanpih fuhlouh ziak leh ka thei kei. Hileh hichi khat kon gen nop om a, a percent a tamsakna di chih leh hilou in a. Maw, a percent a, EBC te kigu kitam lua kong kiteng du dan in a chi dek ka hi kei a. Tua dan an fuih dek hilou in a. Pathian chih dan mah zui ni chih ka hon ngen nuam ahi. Family pan dia kisa tu Pathian chih dan in pan peuhmah leng uthuai ka sa hi. Tulai kiten, dan a kiten man tam lua ta, expensive lua na chi maithei. Ei thu thu ahi a, saptuam in dan bawl tha lou ei. Mounu, mou form di hiai zah man, mou ken di hiai zah chih saptuam in mu lou, dan bawl lou. Mi hon gen di pen khual dah inla, nang toh Pathian toh kikal hileh ka ut mahmah. Ka lawmpa khat, ka thei a, a thian a, ka panna. Kei bang chu zi ka neih ma li vei, mi thian a pang kei ve tep a. Nasa. Senior mahmah chihna maw. Sum neilou in chin hileh man dan a kiten ut. Tinten dan lou chu hi theilou chin chin. Dan a kiten di hon sai tak ua bang chi. Lam tuamtuam a ka theih ngeilouh te khong 5000, 100, 500 in kong pang di chi tam a tam om chi ve. Amah kigingtat sang a grand zaw, thupi zaw a program kha. Pathian in hon panpih hi chi top ei ve. Testify, Pathian ka chiam kha hi, amah min a ka zahlak leh ka zahlak di chia dan a ka kiten sawm hi Toupan hon zahlak sak lou hi chi ve. Tuni'n a huai kha i ding ngam hileh ka ut ahi. Mi nih kon gen dia, a min uh gen hilou in a. Hon phone, khat in hon phone a, khat in chu mimal tak in a ka ki face to face uh ka kihou ua. Khat in chu a paisuak lai, khat in Jesu Khrist a taisan ka chi ut ahi. Saptuam a kizang tuak mahmah hi ua, numei ahi ua. La pawl khawng a leh kihel thei, committee member a leh pang. Khat in hon phone a, ka lawmpan kigu di hon chi chi ve. Hon zui suak in chi, ka ut kei a. Kina kina kong pai chi. Bang ka chi di chi, buai, buai. Amah chi mai ni, kei vual ahi ta, kou ki batch ka hi ua. Numei chu chi mai ni, upat luat din na lau uh ahi, chi mai ni maw, thei siang siang in. Den chiang in amah, ana thulh kha leng, china saupi neilou in tang kha leng, lengkul kha leng a chi nai mai. Ka buai lua, chan phone ei voi tel a. Bang ka chi di hon chin chin. Committee member nei voi maw, BYF committee member. Aman chu kei leh dan ka ut ka hi, ut mah ka hi hon chi voi. Hileh ka ngaihzawng pan hon push push mai, hon chi chi mai. Ka buai lua chin chin. Tutan dong chu om lai ahi a. Pang zou lai hi'n te ka chi a. Ka gen nop chu, huai nu chin a pang zou a. Khat kha inn a hong lut a, hong kap zezen hi ve. Common room a hong kap lut maw, ka bang thu hita chi, U Ding chi, hong kap tua tua bang a chi. Kei ken dan a kiten ut, ka ngaihzawng pan hon kigu di chi, ut lou mah dan kiten ut lou hon chi. Bang ka loh din chi, a buaihuai a, kei kha thupukna bawl di mah bang. Hileh ka gen chu, nang bang ziak a ut lou, kei saptuam khawng a kihel, Pathian leh sum in se di, saptuam leh sum in se di ka hi chi ve. Dik e. I chit ka gen a, na tel di om ahi ka chi top a, Jesu hia na tel di na lawmpa. Hehpihtakin kon ngen a, Jesu tel zaw leh te, Jesu min a na lawmpa na taisan ngap leh a hoih zaw lian hon pe kha mawh ken te ka chi e. Hilele kon chi dia December kha ni kum in a, a hong kitai uh, hong kigu hi poi ka sa mahmah. Lohsam ing ei ka chi a ka lungsim ah. Jesu nang leh vual lel chia ka chi ai. Huaiziakin hiai mun a ka gen nop chu maw. Na it, na ngaih om kha maithei, tu zingkal a i thugen mangngilh kei ni. Toupa, na it tuntun, Toupa min a na taisan hun a om khak leh leh, Khrist min in taisan mah di, a hoih zaw in pe din ka gingta hi. Tua a kitaihpih pa, i chin ka hon gen di. Zu bang leh dawn thei thou a. Buaihuai sim khat ahi a. A nu pa ka lu bang a chi a chi chu ka thei sau kei. Himahleh pang teitei henla, Toupa ngak leh zaw a hoih zaw Pathian in pe din ka gingta tinten ahi huai minu. Pathian in a zat mahmah khat ahi a. Tua dan ahi a, den chiang in a, na life ah situation crossroad ah lam ka thuam a na hong ding dia, thupukna nang a hong kingak di chiang in. Kua na tel zaw dia? Na lawmpa hia na tel di? Amah mang kei leng la midang in hon ngai nawn kei mawk leng na chi dia? Pathian min a na hih nak ahihleh maw, Jesu min a Toupa na min in ka lawmnu, ka lawmpa. A zi a, a khonung a leh aman dan leng hong ut thak leng leng hi maithei leh, huai decision mun chet ah Jesu tel zaw teitei di in a, BYF Kanan te ka hon ngen ngutngut ahi. Dan a kiten manpha lua hi chih ka hon gen dia. A manphat dan chu pastor in hon thumsak a. Kigu hang a kha guk nung a leh kithi thei thou. Hi tham e mai na. Huai chu hilou tel. Hilele, a first a, nu leh na pa su kipak pah di chihna, saptuam su kipak di chihna, kitenna bawltu Pathian su kipak di. First blessing kha hong tung ding ahi. Huaiziakin hi kiten dan a kiten mah chi tinten leng uthuai ka sa a, a mawl a mawl a leh kiten te hi a. Pastor in hon khutsuih nak leh, hi mai voi poimoh. Sang na hawm zou hia, singpi na hawm zou ka, huai pen a problem hilou ahi. Na zahlak leh leh, zahlak uh poilou. Toupa, ken hawm di neilou, ahihkeileh ken sai zou lou, dan ut ka hi himahleh, ka sai himhim di uh, ka zahlak uh leh na min a zahlak. Tua tan din, i pang ngam diam chih ka hon ngen a. Ya, purpose of marriage, 2:30 chet in i zou zou din ka gingta. Refreshment bang leh om ei chia, huai pang na na lungsim om kha di lau hi. Chi zen. Batu sa meh di vel lai a. I zohna di no. Kitenna kichi kha en ve ua, i dena i gen kha guk contract sign, kum khat contract sign, huai dan hilou in chin Pathian gel dan a na om in chin i en khawm di. A khatna ah, kithuah, kipanpih tuahna, English a companionship kichi maw. Huan Toupa Pathian in pasal amah kei a om a hoih kei, amah panpih ding a kithuahpih dia kilawm ka bawlsak ding, a chi a. Ei kha companion, mi khat kia a om kha Pathian in hoih sa lou a, Adam panpihtu dingin a, Evi a bawl ahi chih i mu ahi. Huai zoh chiah Ecclesiastes 4:9 to 12 ah i sau, a Bible chang i sim kei dia. Christian innkuan kipatna dingin mi nih, numei pasal ahihkeileh nupa poimoh teitei ahihmanin kitenna Pathian in bawl hi. Mihing bukim omlou a, midang panpih leh huh kingai gige hi. Zi in pasal, pasal in zi kipanpih tuah ding, kihihhat tuah ding, Christian innkuan bawlna ding ah pankhawm ding Pathian lemgel dan ahi. Companionship kichi i mangngilh het kei di. Kitenna kichi kha ei phur ziak a hoih i kisak tuah ziak a kiteng mawk di hilou in a, i kiten, Pathian in kei leng bukim lou, nang leng bukim lou, huai a bukim lou kha, a bukim lou leh bukim lou gel a hong kithuah chiah kha, i bukimna mi nih tungtawn a hong piang thei. Huan a innkuan bawlna dia kha mi khat kian innkuan bawl chih kha om thei ngeilou. Pasal khat in zi nei nailou pi ta nei chih leng om theilou. Zi nei ding, ta nei di, huai kha Christian innkuan hong omna dia nupa Toupa'n a bawl ahi chih kha i mangngilh kei di. A nihna, family, innkuan bawl ding, establishment of a home. Genesis 1:28 ah nupa thak liklek, huai kha Adam leh Evi te genna ahi a. Nupa thak liklek te kiang a Pathian in kitenna a purpose a tup leh ngim a nihna i mu thei hi. Huai tuh chi tampi suang ding, pung ding leh lei luah dim ding. Ta leh nau neih ding, innkuan bawl ding a Pathian in kitenna a bawl ahi. Nupa kipolhna zong, en du leh sex kichi zong, hiai ding mah a kibawl masa hi ahi. A priority, a first purpose masa chu sex kha fulfillment, enjoyment hi zolou in a, i family, nau pianna ding, khang paisawnna ding, innkuan kitungdingna ding a Toupa'n a bawl ahi. Christian innkuan, ahihkeileh innkuan kichi Pathian in a ngaikhawk mahmah a, innsung ah pa, nu leh tate nuamsa tak, ki-it tak a Pathian zahtakna toh tengkhawm siausiau ding Pathian deihdan ahi. Huaiziakin a i kitenna kichi hi i family, innsung a omna hi a. Kou nupa bang leh ka kiten tung un ta ka nei nai zenzen kei ua mai na. Mi nih kia inn tuan ngal, ki en tuah, ki en tuah zel, a dang om tuan lou, kipel vuvut zel. An nek chiah chu ne khawm zel in. Nopna khat chu om thou maw, mahni, koute gel kei chia. Hileh, i life kha en nuam lou ka chih chu kining hi zolou in a. I huai kha naungek khat hong om bang chu hi mai ve. I light kha dim mahmah lai, va ka power hong han mah bang maw. Nui toh, i amah kha hong om ta, ka kal ua hong om in chin, ka chih chu ka kal ua chih, a physical a hilou a. Ka relationship kikal ua om in chin, amah kha attention ki draw in chin, chiamnuih khong kibawl ahihkeileh, kithoh ahihkeileh, nunu kha, ahihkeileh papa kha chih khong hi tan hi chia. Family a spirit kha hong om ei ve. Huai kha i Pathian lemgel in chin, nak manphat sa lua kei ve. Tua kha nih, nau nih kinei ta in chin, tam kinei nai zenzen lou, nih kinei maw. Nih hong om bang chu nuam sem, na u u kha kichi muak ei ve, nau in en thei nailou. Ahihkeileh na nau kha kichi ta maw. Huai in kha establishment of a home, Pathian in kitenna a bawl, innsung ah ta leh naute, zi leh tate nuamsa tak a om di, chih kha ana hi mai zen ahi. Hileh, a selam in negative in kon gen dia. Pathian in tua dan a innkuan a bawl ahih lai in hi. Ta kep lou, nu om nawnlou, pa om nawnlou, a si bel hilou, tampi om ahi. Kei innsung leng sukha, huaiziakin ka gen kha lou thei kei a, gen lou theilou in ka om kha sek a. Tate, ka upa tate, ka u chu dam lai. Hileh, tate kem theilou in a om a. Chi ni, khovel siatna ziakin a bual, khovel siatna lak ah a bual kha a. Tutan kithumpih, himahleh Toupa'n thumna hon dawng nailou. A ta thum a nei a, a zi masa toh nih a nei a, tua zi thak pen toh khat a nei a, a zi nih tegel ama, kima ahi a, ka nute kiang a tua tate om. Neu chikchik. A neu penpen in pa chia hon sam hi ve. Na ka sa mahmah a, a ziak chu ka tapa pan, papa hon chih chiang amau kithuah ei chiang ua, kei leh pa hon chi suk mai. A pa neu chu ka hi a dik ahi, hileh a pa taktak om ahi a. A pa taktak om a, nu kichi kha tua. Ka u tate kam a pawt nawnlou eive, huai ve na ka sak. A nute gel uh a dam lai ua, hileh nu chia a kam ua, nu thumal pawt nawnlou eive. Pi, pa ding, hiai ke ka lawinu sap chia, nu ming, huai teng a bei. Nu a chih duam lou, huai kha na ka sa mahmah. Indu innkuan kichi maw. Nupa kichi kha, kiteng a, kining a, ei ke la bang hiam, hoihlou chiang a, kikhen a, tai zel a. Huchia ut dan dan a om di, hi hetlou e. Innsung a taten nuam a sak duh, security a neih duh. Huai ding a, innkuan a i ziakin tua, pan nailou te'n a maw. A foundation dik in hon pan mahmah un. Genthei tak a tam lua hi chih ka hon ngen, ka hon theisak ahi. Number 3 na, nupa nuam kisa tuah ding, indu sex kichi a third na hong om pan ahi. Sex Pathian bawl ahi a, a hoih a, a siangthou hi. Nupa kitengte a ding kia a bawl ahi. Hebrew 13:4 ah bang a chi a leh, kitenna pahtawi in om henla, ahihkeileh kitenna lupna hih siangthou in om hen. Ahihkeileh nupate lupna hih buah in om kei hen. Huai chu midang va kigolh kei hen, a chihna hi Pathian in. Khat leh khat kipaksak ding, kul leh poimoh bangbang kipe tuah ding, kihih lungkim ding, Pathian geldan ahi. Ki-itna lahna, ki-it leh kingaih muh theih a, a kilah tuahna, sex ahi. I theisiam uh maw? I physical in a lah theihna chu sex te ahi tham a, himahleh, i kingaih lai khawng in bel, i approve na din. Ngaihsiam ka ha chei, sang suak lua. I kingaih lai in chu approve na din zang kei leng maw. Non i taktak leh kichia, kinget zatzat dite hilou ei. Hileh, kiten nung a chu, i ki-it i kingaihna, tua physical a, i show ding ahi, i chi a, zou dek geigei ta. Page gukna, Christian kitenna in bang ensak a, indu mawk kiten hilou hang a maw, symbolism, a symbol gen nei mahmah hi. Numei pasal kitenna in Khrist leh saptuamte kizopna ensak hi. Number nihna, tunung chiang a Khrist leh mi siangthoute kithuahna ding ensak, belamnou zi neihna. En ve ua, i bangziak a kiten ma siangthou tak a kikem i hia i chih leh, tunung chiang a, i Pathian in a, i Jesu Khrist hong pai chiang mi siangthoute hon la din chin, van a belamnou zi neihna. Mi tengteng kha a zi di kihi ve. Pasalte bang leh kipaksak lou lele, zi di kihi ve, mou di kihi. Ka gen nop chu, Jesu Khrist hong pai ma siangthou tak a i kikep a, siangthouna pumpi toh, i lut siangthouna bukim toh van a, Jesu Khrist in hon khek lamdang chia kiteng di. Tua dan a i kikep siangthou dan a, mihingte maw, pasal a ding a, zi a ding a, kikem siangthou huai kha, Jesu Khrist leh gingtute etsakna hi chih kha i mangngilh kei ding ahi. Huan a kuapeuhmah in zi pasal a neih ma in den a i gen hiai tengteng ngaihtuah masa in, hiaite phawk kawm in kiteng leng, Pathian in kitenna leh sex kichi a bawlna san kihih tangtung ding hi. Kitenna Pathian bawl leh patkhiak, God's instituted ahihkeileh ordained ahihmanin siangthou a damsung daih ding kitenna hi. Damsung daih lou, i damsung daih ding kitenna ahih ziakin hi, i tom chikchik a, i kingaih sung, i ki-it sung, a nop sung hi mai lou ding in a, i kingen thakthak ahi. Koppih zon dan, ei zaw kihilh leng ngai dia hia. Na siam lou du ka chi mai a. Number khatna, Pathian in nang a dia kihunpihna poimoh a thei, Adam zi dingin Pathian in Evi a pia. Adam in a ngen kei a, Toupa ka zi di hon pia in chi zenzen lou ei. Himahleh Pathian in poimoh a sak ziakin a pia. Nang leng tua bangin a thum inla. Mi khat in chia gen nalh ka sak mahmah. Pathian in kha hau lou mahmah. Hileh na deih tel leh te chi ka hi, chi mi khat in a. Toupa ka zi di kha samsau, mi ngou, ei ke vom mam, chi dan deuh. Na deihdan gen leh teh, Toupan kha tam nei lua in chin hon piak di, nang kha choose leh teh, chi zen ahi a. A gen nop chu, Pathian in ei a dia hoih a thei ahi chih, a gen nopna hi a. Ahi mi min kua tengin na ngen kha ngei ta, na koppih diu toh kisai. Lik ngam chiah lou nei via leh. Tua i nget ken chik chia i nget di la, koih suk aw. Zi kiten nung a i nget chi om thei ngei lou di, Toupa ka koppih di non pia ka kipak chi di ta di huai chia chu. En hon leh, i nget ngai ahi, ngen ni aw, Toupa nang deihdan mi, kei toh kituak di ka innsung hon theihsiampih di ka mizia, ahihkeileh, na na ka seppih thei thil bangkim, na nget kei un a, ngen ni, tuni a kipat panlak thak di mai. Hileh na huai na nget pen uh kha, nang chihsa pen chiten tuna na nget leh chu diklou di aw. Toupa, na ut ut hon pia in, vainu. Chih tan deuh mah. Kou mission worker te leh, kei chu pastor ka hi kei a. Pastor te lak a chiamnuih gen su, Toupa, na utna munmun a hon koih in, Singngat pel chu hilou. Chih dan deuh mah. Pathian chu kingen hileh, en kha choice kinei teitei. Huai dan din ngen kei ni. Ken kha kei leh college tua ka gen Shillong ka va om a, huai camp a, discipleship camp a, nungzuihna camp a kong kipat khiak thak chi zen leng, huai apat ka nget pat ahi a maw ken leh. Hiai pen hon pia in chih leng om tawlou, huai a lai ngaihzawng leh nei hi pah tuanlou. Huchiin a, ka hon ngen tou a tun a, Pathian kia ding a hun a hon pia hi mai ve. Tua dan in a ngen leng uthuai ka sa. Tun a kitenna koppih neih kichi mi pichingte a ding ahi. I chi a, ei lam a chu om thalou, child marriage khong om. Hileh ka gen nop chu naupang chikchik a kiteng kitam in chin. Kum ching ahih hang a, i kum a chin hang a kiteng di chih kha hi pah lou ahi. Tuailai kum kha 17, 18, 17, 18 to 45. 18 khong i phak ziak a kha, 17 khong i phak ziak a kha kiteng di chih kha hi pah lou ahi chih ka hon gen dia. Khenchian nop ka sak lou chu ei sa naupang zaza mah numei i ma kha nuai pia kha ngam tatat te. Zahpihuai sa dek mawk kei voi. Numeite kiten kum di, kiten kum di chih gen dek mawk hileng. Kon gen di aw, 20 to 25 kikal khong in a neih sawm un lan. Na lawmpan hon sawm leh, aw, chi un lan maw. Chi muak leh maw. Pasalte chu 20 to 30, 35 leh poilou lai ve, huai teng ve pasal. Pasalte chu upa pipi a leh neih theih ve. Numei chu neuchik i pa lai hun om sam in chin. Huai ding mah chu na hi ve. I gen nop chu 17, 18, 20 khong a neite kha, a problem tam a tam ahi. Lungsim lam a pichin leh ngai chin, kuamah piching om ngeilou hilele, neuchik deuh ana mature deuh ngai. Thil hong kituak tou ei voi, en duh damlouhna hong kituak, kei leh in kisapna bangbang hiam hong om, taksap hong om, huaite bangchi handle di chih kha piching zek ngai voi, ahi mah hia. Zi bang nei, inn tung hong keh, a zin, inn tung kei ve chi. Bawl thei lou. Kal leh kal peih lou. Kei leh, inn a sazu tam lua chih leh, en maimah di. Pa khat ki hita di. Inn suang hitai voi. Bang hiam ni khet ngai, nawt ngai. A om leh at ngai, om leh at thei di dinmun a pichinna ka gen ahi. Huan a, i numeite bang leh hi thou. Nau bang hon nei di, na nau bang hong damlou di. Ei kei leh i bang hiam haksatna lunggimna hon tuak di chin a. I naupan luat leh chin i lungsim a naupang lai leh kha. I bangchi gen dia, kingaihsiat hiam ei kei leh thil handle theilou kihi mawk ahi. Huaiziakin neuchik lungsim emotional maturity a chi uh a om ngai voi. Huaiziakin 20 to 25, 28, 30 tan a na neih uleh poilou pi, nou a dia Toupan hon koihsak om leh. A baihlam chu ken chun deihsak lou ka hi chih kha ka hon gen ahi a. Huai zoh chiangin na dam theihna uh toh kisai numeite. Hiai mun mah leh ka gen kha khia leh. Nau ABCD te lak ah ka gen kha khin ka thei. Numeite kha nau i pai chia si tampi toh pawt ahi, chi ni. Huai zoh chiangin a, i guh kha nau a hong pian dek chiang kawng guh kha hong kihong ei ve mah. Awl awl a, a kha kha kihong, a kha kua kha a pawt thei dia hong kihong ei ve. Huai kha a guh kha a ngek luat lai leh, a naupang luat leh kha a guh pen, a numei pen, a mi pen, a piching nai luat kei leh, a guh kha, bangchi gen dia, contraction ei kei leh, kichip kimat pen kha, amah a dia hoihlou chi uh ve doctor ten mawk a. A guh ngek lua lai maw. Huai tanpha om mawk ei voi. Huaiziakin hi, i naupang lua, 20 na phak ma uh chu nei kei leu teh ka hon deihsak mahmah ahi. Chi mawk leng kei thu chu hilou maw hileh. Kigen theih ahih ziakin ka hon gen di. Three na, na koppih ding Pathian dong leh teh ngen inla Pathian ngak in. Toupa chiang thumthum in hileh en a ni nawn khong a gusuk chih kha om tuan, a om di lou ahi. Toupa bangchi hun lem na sa, bangchi zen mah, nang chih hun hun bangchi zen. A ni nawn chia gu zel, huaite kha chu diklou, Pathian ngak zek ding ahi. Four, na inkuanpihte lemsakpihna la in, hiai leh poimoh mahmah khat ahi a. A problem ka sak chu, kou kingai mahmah uh, ka nute pate'n hon deihsak lou chihte kha buaihuai ka sa. Ken leh sai di dan theilou. Pathian kiang thum in chi, ka thum zel vai chi zel. Thum lai aw chih di kei ngal leh omlou. Hileh poimoh mahmah tu nu leh pa hon lemsakpih louh chu upate'n, bang a chi uh, phui lou a chih sek uh om hi ve maw. Lamzang huai lou a chih uh khat om hi. Huai dan om ahi. Five, koppih zonna leh neihna ding a innkuan bawlna di pichinna, taksa leh kum a pichinna, den a i gen, i guh leh tangte pichinna, sum leh pai nektak zonna, sum leh pai nektak zonna i zat i chih chiangin a, kam neih di chih gen ka hi kei a, mahni kitoudelh thei ding a, maw, nu leh pate a kinga nga ding a, zi na neih louh du, i neih louh di. Nu kan ka zi underpant man din pia. Nu ka zi pet man din pia. Chih khong nak zumhuai lou mahmah. Zi nei thei leh chu i zi underpant man di, a puannak man di, ta bang hon nu ka tapa pa nek theih man di, chih lailai tel chu. A haksa dia hian nu zi, non nei mai leng, huai a, antang nou khat khak beh lel di ve leh chi. Huai a bei tha lou problem kha. Numeite leh kon gen di. I pasal di pen in maw. Bang hiam i government ahihkeileh sepna hoih chi hilou ka hi, sepna hoih zong. Hon nan kineihpih kha kuam leh good. Hileh kam hoih chi dek hilou ka hi. Huaite ki-et di hilou ai. I sepna neilou leh kingak theih mi om ei ve na theisiam uh hia. Ka chet mahmah chu ka u te hia, upa penpen te, ka u Biakhoih toh Singnunsiam kichi. A kiten ua, sepna neilou tuak a kiteng uh ve. Leh pasal mi hoih in chin, bangmah hilou chi mai ni, zu leh khamtheih a bual theilou in chin, kikem tou, hong kikem tou in chin, kon gen lai di, kum 8 nung a nau nei ve ua lai. A pasal zu kham khong hileh chu, pai aw. Nau leh nei theilou, chi di na theisiam uh hia. Kum 8 nung a ta hon nei chin tua, government sepna neilou, ka un Rayburn a sem, ka u, a pasal pen in, ka brother in law in a LRRC accountant sem. Hileh a inn uh inn bul mahmah uh ve. Kinga thei mahmah uh. I bangchi, chitak mahmah uh chihna ve. Ken ka etton mahmah hi, ka pha zou het kei. I, a pasal kha chi ni i, ka kipahna chu ka u, a numei pen ka u e i ziakin. Ka makpa pa, gina kei leh kha, na sa mahmah di kei vai maw. Ka sanggamnu hon vuaksak henla, hon sambu ching laihsak leh chu kipak lou di kei vai. Ka u na kam neilou pi kiteng un chin hileh amau khosa zou maw kui. Ka gen nop chu maw kam hi masa lou ei vai maw family. Kingak theihna di khat mi pichinna, ahihkeileh Pathian lauhna toh i pat kul ahi chih hi a. C na lungsim pichinna, number D, hindan, tatdan, deih, nek leh dawn. Nia deih ka hon koihna san chu nalh ka sak mahmah, ka tanaute khat uh zi nei ta, ta leh nei ta, a birthday a kha a nute kiang a, ka birthday non lopsak du. Non lopsak du cha, badminton racket non leisak du. Ta leh nei ta, nute kiang a cha nuak thei dek lai, nalh sa mahmah ing a. Nute kiang chu tut nget thei mai. Himahleh i ngaihtuah leh pichin huai nawn lou ei vai. Nu ka birthday non lopsak du, badminton racket non leisak du. Ta leh nei ta mah, ta leh na lian ta. Pichin huai lou lua hi. Huaiziakin i hindan huai tan neuchik kuamah a piching i mu om, piching, full a piching omlou di himahleh. A hun khat ana om, i Laisiangthou sim bangin. Huai dingin a panla ni chih ka hon ngen a. Sin zi six na maw. I zohna di leh a poimohna mahmah gingtu piangthak Pathian limsakte mah zi pasal a neih leh zon ding ahi. Khamtheih hih kiteng leng ka bawl hoih zou di na chih kha zuau. Ka gen khial kei maithei. Za lak a khat khong hinte a bawl hoih thei. Non pompih uh hia? Non pompih uh hia? Ka bawl hoih zou di na chih leh, na bawl hoih kei di. Na bawl hoih zou mengmeng kei di, kon chi zaw di. A vang mahmah hi tua bang chiten. Hileh a kisik ua, va nawk kik dia la nuthawi hih dia ut kei ua, ta bang a nei ta ua. Bangchi gen dia, heutupa Vungminthang gen dan deuh, phatuam ngaihna, kiteng. Oh, ki-itna hi nawnlou, phatuam ngaihna. A YPA dan a kha, YPA vai tak a kha, nu dan a va pang, pa dan a om. Lupna, lup chiang a kinungngat. Tua dan nupa hinkhua zang nawnlou himahleh, nupa tampi om ei. Huaiziakin a piangthak a Pathian limsakte mah i zon a hoih ahi. Hiai sung lak mah na kizong theih uleh leng hoih hi mai. Khodung khovai a, i va kimu, mi zia theihlouh pi khat khong toh kiguk zual, kiten zual sangin. I Pathian chih dante mah. Seven, English bang zang zenzen tai, look before you leap. Na kitawm ma in a, na tukna di mun en in. Chi ta ve maw. Kitawm mawk, kiakna di mun theilou na hih leh chu buaihuai di huaiziakin a. Huai a, itna in saupi a en a chih kha hi a, huaiziakin saupi i et kul ahi. Thukhitna zaw, tanin i zou dia. Bangteng i phattuampih, phattuampih lou a thei khang dakkal khat leh kim bang zaw kizang sam ahi ven. Ka gen nop chu, i paper kha a gahsuahna din na hinkhua nang na apply leh gahsuah di hi lel ahi aw. Pathian min a ka hon nget ahi. Thumna kon nei dia, chihna in kong a refreshment te nei in dawn in a chin kikhen ni maw le. Jesu Khrist min in a kiang kong thum uhi. Amen.